Добрый день! В преддверии праздника Дня народного единства, который ежегодно, начиная с 2005 года, отмечается 4 ноября, мы хотим поздравить вас и рассказать вам о данном празднике. Итак, этот государственный праздник установлен в честь важного события в российской истории – освобождения Москвы от польских интервентов в 1612 году. 16 декабря 2004 года Госдума Российской Федерации одновременно в трех чтениях приняла поправки к Федеральному закону о Днях воинской славы. Одной из правок было введение нового праздника – Дня народного единства. Сомоҕолоһуу диэн биир сыаллаах, биир санаалаах буолуу ааттанар. Омук сайдыыта ахсаана биллиитэ атын омуктуу холбостоҕуна эрэ үөскүүрүн сахалар былыр-былыргыттан билэн олохторугар туһаналларын уу чугаһа, уруу ырааҕа ордук. Хаан тупсарыыта диэн этиилэрэ баар. Сахалар уһун кэмҥэ нууччалардыын бииргэ олорон, кинилэр тылларын, үөрэхтэрин баһылаатылар. Ону тэҥэ эт-сиин холбоһуута, бааһынайдары үөскэтиитэ эмиэ элбэх. Арай бу икки тылланыы, икки омук өйүн-санаатын баһылааһын омук иһигэр хайдыһыыларга тиэрдэрин үс саха үөскээһинэ диэн этии быһаарар. Бу бырааһынньык биһиги судаарыстыбабыт, республикабыт, улууспут историятыгар дойду туһугар сомоҕолоһуу, патриотизм, гражданскай эппиэтинэс холобурунан буолар. Арассыыйаҕа олорор бары омуктары кытары биир сомоҕо буолуу өйдөбүл суолтатын хас биирдии дойдубут олохтооҕо, ордук эдэр ыччат өйүгэр-санаатыгар иитэн-такайан таһаарара наада. Сомоҕолоһуу күнэ Ийэ сирбит инники кэскилин туһугар үрдүк эппиэтинэс уонна эр санаа холобурунан буолар. Сахабыт сирин туһугар, улууспут, куораппыт туһугар киэн туттуу, кини инники сайдыытын туһугар биир сомоҕо буолан үлэлиир-хамсыыр биһиги барыбыт барыбытын ситимниирин түмэрин умнуо суохтаахпыт. Биһиги киэн туттабыт Сахабыт сиринэн, баай историябытынан, чулуу ааттаах биир дойдулаахтарбытынан, үтүө түмүктээх күннээҕи үлэбитинэн, сирбит баайынан, ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут айылҕабытынан биһиги киэн туттабыт, киэҥ Сахабыт сирин сүрүн баайынан, айар куттаах, талааннаах туруу үлэһит дьоммутунан биһиги бары сомоҕолоһон түбүктээх, сыралаах үлэбитинэн дойдубут сайда чэчирииригэр олохпут кэрэ-бэлиэ түгэннэрэ үксүүрүгэр, сэргэх тэрээһиннэринэн уонна үтүө үгэстэринэн туоларыгар олоруохха, хамсыахха. Ахса барбаппыт атын омук диэн атастарга үөрэбит, араарсыбаппыт хара үрүҥ диэн илиибитин биэрэбит, өрүү мөлтөөбөт, төлөн сүрэхпит күүс-уох да баар биһиэхэ. Бииргэ түмсэртэн күүрэр күрэхпит уон оччонон үүнүөҕэ. Эдэр ыччат бары кэлиҥ, биһигинниин холбоһуҥ, күлүҥ, оонньооҥ, доҕордоһуҥ, ким доҕордоох, ол дьоллоох. В день народного единства не бывать в стране бесчинству. Друг другу мы родные люди, всегда мы вместе только будем. С Днем народного единства! Андрей Васильевич Кривошапкин хоһоонуттан мин эбээм мин. Киэн туттабын мин көҥүл олохтоох эбээммин, тыын санааны буламмын төрүт тылбын таптыыбын. Күндү ийэм былыргытын ыллаан биэрбит ырыатын, сырдык ыра санаатын илдьэ сылдьар төрүт тылым. Үүнэр кэрэ кэскилбин мэлдьи эрэнэ күүтэбин. Барытын да кыайбатарбын, хаһан эрэ сүрэх тохтуо, ааҕар киһи кистиир тылбын хоһооммуттан булуо. Ол мин истиҥ санаам төрөөбүтэ эбээн тылынан. Гамарджоба! Поздравляю с Днем народного единства! Искренне хочу пожелать всегда помнить о своих корнях и истории, гордиться подвигами предков и вековыми традициями, стремиться к благу общества и прочности нашего народа. Желаю уверенности в себе и стабильности в благополучии. В памяти Дня освобождения Москвы от польских захватчиков мы отмечаем праздник День народного единства. Не только как годовщину освобождения Москвы от поляков, но и как свой заслуженный праздник. Ведь мы тоже пережили времена смуты. Современная Россия тоже находилась на грани распада и хаоса. Но ничего, выстояли, потому что велика Россия, но сила ее в единстве. Помните и вы, нам надо держаться вместе, помогать друг другу, быть терпимыми, толерантными, уважать чужие интересы, уметь прощать, уметь забыть обиды. Давайте возьмемся за руки и дружно все вместе произнесем речевку. Главное вместе, главное дружно, главное сердцем, горящим в груди. Ассалам алейкум! Здравствуйте! Нөрүөн нөргүй! Сомоҕолоһуу күнүнэн төлөннөөх эҕэрдэ буоллун! Бары бииргэ түмсэн, биир санаанан салайтаран, дойдубут сайдарын туһугар үүнэн-сайдан иһиэҕин, ырааҕы ырыҥалыы көрөн, Ыра санааҕыт ыллыктаах буоллун, ыраас, эйэлээх халлаан аргыстастын, ил эйэ эрэ эҥэрдэстин, бигэ туруктанын, чөл олоҕу тутуһун, бэйэ-бэйэҕитигэр харысхаллаах буолуҥ, саргы-дьаалы салалыннын, өрөгөй үрдээтин, уруй буоллун! С днем единства! Узбек и тувинец, бурят и удмурт, русский, татарин, башкир и якут. Разных народов большая семья, и этим гордиться должны мы, друзья. Россией зовется общий наш дом. Пусть будет уютно каждому в нем. Любые мы трудности вместе осилим, и только в единстве сила России. Доброго дня! Вітаю з Днем народної єдності! Щиро хочу побажати завжди пам'ятати про своє коріння та історію, пишатися подвигами предків і віковими традиціями, прагнути до блага суспільства і міцності нашого народу. Бажаю впевненості в собі і стабільності в благополуччі. Во все времена главным для России было единение народа. Это та основа, которая связывает наше прошлое, настоящее и будущее. В этот праздничный день мы хотим прочитать для вас стихотворение Натальи Майданик «День народного единства». С историей не спорят, с историей живут. Она объединяет на подвиг и на труд. Едино государство, когда един народ, когда великой силой он движется вперед. Врага он побеждает, объединившись в бой, и Русь освобождает, и жертвует собой. Во славу тех героев живем одной судьбой. Сегодня день единства. Мы празднуем с тобой.